Te ya Rebecca Bosiboli korasi kinyoro kia Muruga ime ward ya Busamaro bunge ya West Mugrango nigo yesokire na kubulia abasamaria bomoyo bugwancha nabarayi kubakonya kubagachira enyumba naboigo enyumba ya Kebara nonye abarayi abake besokire kubakonya nigo bokonyo botaraisana asibayereire okuburwa nonya noboraro Muliketo Steven Nyariki Embunde Norobotoro. Nase family ya Rebecca Bosiboli Samuel asensemo ya Muruga ward ya Busamaro bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira ikirato wiko nigo twariganiwa ne nyumba yiga ya mabati asekurende tabogete igoro ne bibao bikorokya wikakoreto burabu nyumba mbarbare necho iherose iri amagoma yenzoge korokya ubutako bonene bore asomo cyoyo iga Rebecca Bosiboli mugaka kuruku Samuel Nyabuti naira neirimbiya mono asengenje y'umusiko yagi ekiagera nginyoira asenke yiga tinkweba kumwira neirimbiya mono asengenje arura bakonya ekomenyete nyumba enjandite eruete gutwa sono naira neirimbiya mono asengenje nginyoire nyumba ndwerete ono namenyire ninga kintambe ntabwati nyane ginkuri ndumurwaire aira neirimbiya mono asengenje muraya nginyoire na muraya onde wensi horarwe nkonya omugaka igarwarete omongina igarwarete tari korora biya obeire gagusumbuka matuka mange kubwatekana na yoni ya mateiga konyora yeso kirie kugania bokonyi ase musamario nde bwensi kubasira irio konyora nyumba nendagira kwegendereria na murayo nde bwensi okobori chikura ntota getoba konyi bwao na inu mubekerero koboko Samuel igaiga egere mongino yo na nomugaka oya bakore kibakonywe ekiagere nyumba ego tugetanda nkeyo moito toiyo enyumba korugore ekorora buna bono mugaso omongina amenyete nyumba ere 66 round yobonyansi tari korora maiso bono nabe mechandera none echorogora ate intubono buna bali torenka nande buna inje mono na chete nkarora mayanda ngatebi ngakwana no mwezi migwo yagi amaene nebirero wetera omweshimiwa Dekrak Oyagi miganya reko baga kwirania okuboko ase yamate maega yokubaretera amabere amabati nabo igo chibando erio kwegendereri munenjere ya moyo gochaka umochango bugochangire familia ya bene ino mwezi migwo yagi buna twakwanete nere igotoroje nga ebuna chakire foundation igondoje nabara chigotokonya ekiagera ndoje ngakientangani igotwa cheta tokamuretera esukari omochere esabuni amabere box nechibando ntwamugorera juice ntwamugorera yako nakoria nande bakatweikeire ngakie ya rero nande ndoche chibando mwezi migwate abo mwezi migo yagi chachira emetoriro 20 twaretira amabere amongino yarosari arosie jana konyo egento kende buna bono mwezi migwa natagete atokonye amangane nyumba ora retire mabati abera ninjana areta egere abarayi bande barorero bakonye umuchyoyo igo none bono family yuetaranyora bokonyi boikiranu bwesi ora take gokonya turwe peipirie egere mubeke besoro rekorete rieta Rebecca Nyabuti Rebecca Bosiboli Nyabuti egere toche tonyoro bokonyi kurwese murabagambi egere motokonye nyumba yagachwe echo yagachwe omongino yagorirwe getanda agorirwe moito pamoja no mugaka nere ngagerete mwarigere nyumba mwasoa getanda nkeyo azita yeso bwenge bakorara mugambi onde bwesi oratake gokonya epeipiri nereye bare ne kenyoro ekyo ase nsemo yetundubari ya kenyoro ase ward yeyo nigo boigo abaremi bekemerie chae bari ne kibago chengera bono igo tore na mugoka ase ngenjo bune tundubari itu ya kenyoro twabira sama tukamange tundubari itu tabwati rangi ere igo yani kuria gagitwe plaster bono ntore no mugoka ase ngenjo yo murayi itu bwesokirwe korukudikira kiyagi twabwatire na tekira gocha ngeti ndiko boli kula chinde lakini wetera senje yobuya bwo mwana olia no basemya bwato obuya nabona amotebi nga 2027 naonde gega ngotane chibuti botuko Steven Nyariki Embunde Soko TV ewodi ya Busamaro.